Hmo no tuaj khawb mus lawm. Ua no ces tuaj tom teeb nyem lawm a. Ib nyuag txauj pem toj no. Txauj saum koj. Ntshe thaij tsis tau los nws ya ya tuaj es. Txhob taws lub koob koj mas kuv twb taws teeb nyem rau hauv ces koj loj tau tau yom. Tiv tso. Tag los. Loj tau tau. Koj taws teeb nyem hauv los. Tshuav daim loj loj thiab. Nkag ib ce tas lawm. Tom qhov wb tso ib tov tuag coob coob thaub. Muab nws lub paj ntawd los hlawv. Koj txhob taws teeb nram no, nws tuaj nram no tas na koj na. Es kuv twb tsis taws. Koj taws teeb nws tuaj nram no tas li. Loj tas tas. Yog zib li zib xwb, zib txeej taus. Los txog tsev, vam tas tas tau ib phiab nkaus. Haib tas tas. Sab sab tshem kiag, ib pab coob coob kuv plhws. Muab koj lub tsho, pab no ces tseem nyob no yog nraub qaum, muab koj tsho tshem kiag, kuv mam plhws. Haib tas tas, txiv hluas ces, cas txiv hluas los txawj txawj ua vib xais. Yeej coob li coob heev los yeej los nyob tsheej pawg xwb, yeej tsis muaj tus yuav pab tom li. Koj has nkag yom, nkag koj. Nws yeej tsis xav tshuaj koj yom. Ib phiab puv nkaus. Nqa lub phiab koj tuaj rau mam plhws. Wb nqa mus los me ntxhais. Cov koj mas haus me me xwb lauj, kub kub siab koj phob wb nyuam qhuav noj me me no li. Kom koj me muab daim nyiaj nyiaj na, daim wb hlais no. Daim nyiaj nyiaj koj rau wb noj mas neb yeej hnov kub kub siab. Qab tiag. Puas qab? Qab qab los? Zib los zib ho, na na haib tiag. Loj tiag tiag tau ib phiab, lub phiab no xav muaj tau ib phiab puv nkaus. Suav tsawg daim os. Qab zib me ntxhais, noj me xwb kub kub siab. Ob daim. Rau daim no. Ib hnub noj me me, ib hnub noj me me. Ob daim. Tsis yog, cov ntawd yog mus tooj nqeeb. Cov mov na, cov mov no qab qaub qaub. Cov no mas mus qhov av, ho cov koj hais no mas mus tooj nqeeb tas saa. Ub, haib tas tas. Ob daim peb daim, ub, ntshe txog xya yim daim na as. Qab tas tas li los. Zib ntab los mas me ntxhais. Tom, cov no ces tom tom tes, daim thib peb. Muaj mov ntau tas tas, mov daj rhuv xwb. Ib tug tsis ua cas me ntxhais koj. Tsuj los tsuj, tsis tsuj los kav liam. Daim thib peb. Daim no. Pab koj pab coob na. Plhws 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 rau tom no koj yog no si, nws cov kwv tij xwb, yog no hais tias tom mus no tias yog kwv tij thiab si, nkag yawg si tsheej thooj tsheej thooj los luag ntxhi xwb lauj. Cas tom koj phob haib haib. Nws tsis tom koj phob xwb ha. Cov mov, cov iab qaub qaub koj na. Daim no, daim no ces daim thib plaub. Thooj koj ces noj tas thooj koj ces tsis xav noj ntag. Daim thib plaub. Daim thib plaub. Qab tiag. Nyob no tag kis pais nws os. Rov qab puag nrad tas. Daim thib plaub puas yog daim hauv no? Ces daim thib tsib os. Ntsib ntau tiag li. Mob tiag los nws tom ces mob li mob. Iab thiab. Koj noj ntau es iab xwb, thooj koj ces zib li zib hwb mos. Nqis no ne, nqis no ne yog cia plhws cuag no, tsis cas lawm. No me ntxhais koj tsis hnav tsho loj los? Hnav nyias nyias xwb. Muab ib co coj mus tso nram lub ka tham na seb nws puas nyob hauv ne. Twb tsis muaj nas cas nyob. Muaj ib daig nas me rau hauv. Cov no thiaj li ntag. Xav tseem xav kom muaj cov no coj los yug. Ib nyuag txiv hluas nws laus zog thiab nws tsis tshua foob heev yog. Daim thib tsib los? Tsib los rau ne twb suav tsis txheej thiab. Ub, thib tsib ces thib rau thib xya, yim daim nas nkaus ha. Yim daim nas ha. Haib tau yim daim nas nkaus. Zib li zib xwb os. Qab zib dhau lawm. No tej thooj no. Lam hais koj tias kom koj muab cov ntawd rau daiv thiab ces koj khiav tsis yeej ntag. Zib zib xwb. Tso muv muv twb tsis ua cas li.